Musica Non ce la faccio Oppure si mi venerà da questo eterno giro tondo Sento la ghigliottina che mi taglia la testa L'ottola che mi entra nel petto L'acqua che mi riempie i polmoni Il sangue esce tenso E' rosso E' ora di uscire E' rosso E' rosso Adamo ce l'ho Eva Attento Wow Era quello che penso Mandiamo il video del 16 ad analizzare Appena Desmond ha finito con la macchina Stai bene? Lui sarebbe in grado di spiegarci tutto quanto Se solo potessimo chiederglielo E' rosso E' rosso E' rosso E' rosso E' rosso Grazie a tutti.